بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀарах лаьцна, Ат-Тавваб аьлла. Сийлахь АллахӀ хаза хила йолу цӀе Ат-Тавваб бохуш йолу иза Къуръан чохь 11 аятехь еана иза, ткъа цуьнан маьӀна Табарис аьлла: «إنه هو التواب الرحيم». Баккъалла и АллахӀ ву-кх Ат-Тавваб, Ар-Рахьим, къинхетам беш верг. «إن الله جل ثناؤه هو التواب». АллахӀ ву-кх Тавваб. И бохург хӀун ду: «على من تاب إليه من عباده المذنبين من ذنوبه». Шен лайшна тоба дина волу, шен къинойх тоба а дина, шега вирзина волчарна, церан тоба къобалдеш ву-кх иза. «يؤوب من غضبه عليه إلى الرضا عنه ومن العقوبة إلى العفو والصفح عنه». АллахӀ шен оьгӀазлонах юхаволий, цунна реза хилла-кх иза. Цунна Ӏазап дар Ӏаддуьтий, цунна къинхетам бо-кх цунах АллахӀ Дала. Ат-Тавваб аьлла, исму мубалагӀа ю-кх иза. Дукха тоба къобалдеш ву-кх иза АллахӀ سبحانه وتعالى. Шен лай шега вирзича, цуьнан тоба къобалдеш верг ву-кх иза АллахӀ سبحانه وتعالى. Тоба дар, стаг тоба дар, СаӀдис аьлла цу хьокъехь: «فهو التائب على التائبين أولا بتوفيقهم للتوبة». АллахӀ дуьххьара эцу шен лайшна царна тоба дан тавфикъ даларца Тавваб ву-кх иза. «والإقبال بقلوبهم إليه», шайн дегнаш царна уьш шена тӀеберзабарца. «وهو التائب على التائبين بعد توبتهم قبولا لها وعفوا عن خطاياهم». Иштта и тоба дан тавфикъ деллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шайн къинойх уьш дохко а бевлла, АллахӀе бирзича, церан тоба къобалдеш верг ву-кх иза, церан гӀалатлонашна гечдеш верг ву-кх иза. И АллахӀ سبحانه وتعالى иштта хилча, тоба къобалдеш верг хилча, ткъа вайна ийман асаршах хьан хила дезаш дерг ду-кх محبة الله عز وجل, АллахӀ везар, والأنس به, и АллахӀца вай синтеме хилар, и хьехаварца вай паргӀат хилар. АллахӀ سبحانه وتعالى, цуьнан дикаллах, цуьнан къинхетамах ду-кх лай тоба даре цо нисвар, тоба дар цунна АллахӀ, эцу лайна и тоба дар дагатасар, АллахӀ къинхетам бу-кх иза. Иштта кхин а тамашийна вай цецдовлуш хӀума ду-кх Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хьахийна: «لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاة». АллахӀ тӀех чӀогӀа гӀада ма воьду, тӀех чӀогӀа самукъа ма долу АллахӀе шен лайно тоба дича. Шух цхьамма тоба дича АллахӀана чӀогӀа хаза ма хета. Цхьа стаг, масалан, гӀум аренгахь хилча иза, я эрна аренахь и хилча, «فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه». И цуьнан эмкал, цунна тӀехь даар, малар, шен долу хӀума цунна тӀехь долуш долу, едда дӀаяха-кх иза. «فأيس منها». ХӀинца и эмкал шена юха каракхочур яц аьлла дог диллина цо. «فأتى شجرة», цхьа дитт долчу а веана, «فاضطجع في ظلها», цу дитта ӀиндагӀ долчохь дӀатевжина иза. «قد أيس من راحلته», шен эмкалх шен тӀехууш волчу хӀуманах дог диллина цо. ГӀум аренгахь висна иза, дӀаваха некъ бац, дӀаваха новкъа ваьлча хӀаллакьхила там бу, даа даар дац, тӀеха а хӀума а яц, мала хи а дац. Цхьа дитт ду, ӀиндагӀ ду, эцу ӀиндагӀ кӀелахь Ӏуьллуш а ву-кх иза. Массо а хӀуманах дог даьлла. И сурт хӀоттае ахь хьайна. Хьо волуш санна эцу дитта кӀелахь верг. «إذا هو بها، فبينما هو كذلك، إذا هو بها قائمة عنده». ЦӀеххьашна и стаг иштта эцу шен хьолехь Ӏаш волуша, ши бӀаьрг хьалабиллина, ДӀахьаьжчи, уллехь хӀокхунна яйна йолу эмкал ю-кх хьаеана. Цул тӀаьхьа цу стага хьалоцу иза, эмкал хьа а лоций цуьнан дуьрстина тӀера. Дукха самукъадаьлла ша олучун тидам ца беш цо олу-кх гӀалат волий: «أنت عبدي وأنا ربك». Я АллахӀ, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву аьлла. То есть оццул ша даже дуьйцучунна а, ша дуьйцучунна эс ца кхочуша, оццул чӀогӀа самукъадолий олу-кх цо и хӀума. Ала лууш, ала Ӏалашо йолуш ца олу цо, и самукъадаьлла ша дуьйцург хӀун ду а ца хууш. أخطأ من شدة الفرح. Дукха чӀогӀа самукъадаьлла гӀалат волу иза, ша олуш долчу дашехь. И стега оццул чӀогӀа самукъадаьлла хилчи, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ кхин а чӀогӀа самукъадолу шен лайно лай, шен лайно тоба дича. СубхьаналлахӀ, ма къинхетаме ву иза АллахӀ. Хьуна тоба дан тавфикъ ло цо. Ахь тоба дича, хьан тоба къобал до цо. Цул совнаха АллахӀана хаза а хета-кх ахь тоба дича. ШолгӀа долу хӀума: إفراد الله عز وجل بالتوبة وطلب العفو وغفران الذنوب. АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цуьнга цхьаьнгара вай дехар тоба къобалдар, цунна цхьаьнгара вай дехар къиношна гечдар. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Хьан гечдийр ду къинош АллахӀ воцчо? АллахӀа гечдийр ду къинош, кхин цхьаммо гечдийр дац, кхин цхьанна карахь дац къинош гечдар. وليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم. Хьан карахь дац цхьа а хӀума, я церан тоба къобалдар, أو يعذبهم, я царна Ӏазап дар, فإنهم ظالمون, уьш зуламхой бу, боху АллахӀ Дала. Элчанга боху АллахӀ Дала, элчано аьллачу хенахь, шен чов йинчу хенахь муха декъала хир ду къам шайн пайхамаршна, шайн пайхамарна иштта хӀума дина волчу стагана аьлча, АллахӀа хӀара аят доссийна-кх. Тоба къобалдар, Ӏазап дар хьан карахь дац иза аьлла. Цундела тоба къобалдар, къиношна гечдар цхьана АллахӀе доьхуш ду иза. Кхидолу Ӏибадаташ санна, ламаз а, марха а, тӀаккха гечдар дехар, орца дехар, мел долу хӀума АллахӀе доьхуш ма-хиллара, иштта тоба АллахӀе къобалдар доьхуш ду-кх. Цу АллахӀана хьалха деш ду и тоба. Ткъа керста нах, царна тоба дан дезачу хенахь, АллахӀе шайна и тоба къобалде аьлла, шаьш дохко девлла аьлла ца олуш, шайна юкъара, шайний АллахӀний юкъахь юкъ хӀиттийна нах бу церан. Масалан, килс чохь волу священник, цунна тӀе а боьлхий, масалан, цуьнга къинош гечдар доьху цара, цунна хьалхахь тоба до цара. Иза ширк дар ду иза, Делаца накъост вар ду иза. Вай АллахӀ Дала шега де боху тоба, шега де гечдар, шена де Ӏибадат. Ткъа кхоалгӀа долу хӀума иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала эхь хетар ду-кх иза. АллахӀа эхь хетар ду-кх иза. ТӀаккха эцу эхь хетаро АллахӀ вазвар цунна даг чохь хуьлуьйтур долуш долу. ТӀаккха доьалгӀа долу хӀума: المبادرة إلى التوبة النصوح عند الوقوع في المعصية. Нийса хила долу, тавбатун насухь, чӀогӀа хила долу, нийса хила долчу тобане адам дерзар, цо тоба дар сихо яр ду-кх иза. АллахӀа хьан тоба къобалдеш хилча, ахь тоба сиха дар ду-кх иза, хьайгара даьлла долчу гӀалатлонах, хьайгара гӀалат даьлча, къа даьлча, сихонца ахь тоба дар. АллахӀан къинхетамах ахь дог ца диллар. АллахӀан къинхетамах ахь чӀогӀа дика сатийсар тӀедужучу хӀуманах ду-кх иза. Ткъа тоба дар цунна шен бехкамаш бу уьш. И бехкам хӀун бу? Стага нагахь санна ша цхьа къа дича, и къа Ӏаддитар, эцу къинах дохковалар, шена гечдар дехар. И къа я ша юхадийр ду аьлла, цкъа а и юхадийр дара ша аьлла, и цуьнга юхаваха нийят ца хилар. И ду-кх и тоба. Шегара кхин долуьйтур дац ша аьлла. Шегара даьллачунна дохко а ваьлла, гечдар дехар ду-кх иза. Ткъа нагахь санна нахаца доьзна и хӀума далахь, нехан хьакъ хьадаьккхина, даьхни хьадаьккхина, иштта хӀума далахь, ткъа кхин цхьа бехкам бу тӀекхеча. Эцу нехан даьхни юхадерзо деза, и стаг къинтӀера ваккха а веза. Иштта пхоьалгӀа долу хӀума хӀун ду? Вай ийман асарш хьан хила езаш йолу цу АллахӀан сийлахь хаза йолу цӀарца вай ийман диллича. حاجة العبد إلى التوبة في جميع مراحل عمره. Шен долу дахар, шен долу дахарехь бусалба стаг даим тоба деш хила везаш ву-кх иза. АллахӀе тоба деш хила везаш ву-кх иза. ХӀунда аьлча даима гӀалат дуьйлуш ду вай. Даима къинош деш ду вай. Цхьаверг даккхий къинош деш верг ву, цхьаверг кегий къинош деш верг ву, массо а къинош деш ву. Цундела хӀоразза а, хӀора дийнахь АллахӀе тоба деш, АллахӀе тевжаш долчу лайшах хила деза-кх вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «يا أيها الناس، توبوا إلى الله». ХӀай нах, АллахӀан хьалхахь тоба де, дохко довла. «فوالله إني لأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». АллахӀца чӀагӀо ма йо ас, АллахӀца дуй ма бу ас. Дийнахь 70-зза, кхин я кхин а сов АллахӀан хьалхахь тоба ма до ас. Иштта аьлла пайхамар сахьабаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисехь олура: «رب اغفر لي وتب علي». ХӀай сан Дела, гечдехьа суна. «وتب علي», сан тоба къобалдехьа, «إنك أنت التواب الغفور», баккъалла а тоба къобалдеш, къиношна гечдеш верг ма ву хьо олий. И доӀа олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 100 مرة، 100 مرة. 100-зза олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена къинош гечдина волушехь, элчано олуш хилча, вай кхин а чӀогӀа хьаште ду и баха. АллахӀ Дала баха: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Тоба де массара а, массара а тоба де, хӀай муъмин нах, АллахӀе. Дохко довла шайн дина долчу къиношах, АллахӀе товжа, цуьнга дерза. ТӀаккха декъала хир ду шу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «لن ينجي أحدا منكم عمله». Шух цхьа а кӀелхьарвоккхур вац шуна шун Ӏамало. Пайхамар асхьабаша элира: «ولا أنت يا رسول الله», хьо а воккхур вац, хӀай Делан элча. «ولا أنا», элира элчано, со а воккхур вац, «إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل». АллахӀ Дала шен диканца, шен къинхетамца ша дӀахьул ца вахь, шен къинхетам шех ца бахь, ша а воккхур вац аьлла. Цундела бусулба стаг даима а шегара къа даьлча, цу АллахӀе тевжаш хила везаш ву иза. Тоба къобалдеш волу Ат-Тавваб ву и АллахӀ. АллахӀа хьуна и тоба дан дагатеснехь, и дуьххьара хьуна АллахӀа дина дика ду иза. И хьуна дуьххьара бохург ду, амма АллахӀа вайна дина диканаш дагардалур дац. И тоба дар хьуна дагатасар, иза АллахӀа хьуна дина дика ду уже. Хьайн тоба дан лууш хилар. Цул тӀаьхьа хьуна и дагатесина волу, и тоба дан дагатесина верг. Цо хьоьгара и тоба къобалдийр ду хьуна. Нагахь санна ахь и тоба дан ма-деззара, шен бехкамаш ларбеш ахь и тоба дичхьана, дохко волуш баккъал, и къинош ахь Ӏад дичхьана, АллахӀа хьуна гечдийр ду хьуна. ТӀаккха АллахӀ Дала вай къиношна гечдойла, АллахӀа вай тобанаш къобалдойла. والحمد لله رب العالمين.